Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tulebwego ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli available go Business Studies na Entrepreneurship ngwegeli bale Food Production yani Cookery na bwigo Food and Beverage Production ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu manu ayenyorere ubumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo September nigo egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka na wugwaka esimu witrasi chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena konyorera ubumanye iyo wibekeni bagari rya asensiga yo kwerwanirira tariki ni komena ya mumutinyi no yagatano gatatu mwaka no yowechiruwera 25 yomo monchomo ligalindi no kwegena mbiyora ndonsi asole na ukwaniri na bayo kwaligani yara mangana maye kiunga chinsenye chiabo no botkeliterane Cyrus Nyakunde anegati ali na kwaligani ya sinchira yowe ngoje kumukiza kukia mama ingorobano umuntu yosirira sinchere mbikabisa nari gusaba konya ndi serikali gakeke ni kumwana uyu gekore kikegera nigakwita kababune ugututo kumuligi tutamete gusenera yamateye mu korwa sensa moyendi ba kyabonyorubura we Nyamira nigere birero asogosiria homosaye benke yumagaga yo gutacho negari ye factory ya Sanganye akire iga asenge njuna igunga umwana uminto na Kenya twe na itetwe ase paerega nagia nkonine nga kibono tuacha na ende ngikegenderetega bono tukumitinga eserikali nero omo sacha bimyaka yegatwani gatoka gasirete bugemo baye chinse mucha mucheno Masaba North ase chinchira cyobututukano kuratinda kambono ngo chigwaka lakini tete ko make sure teya mcharo morayo muya osento konye kara Kenya tuachandikire abana inchini gobesokire na kurubirangira babo igoro ya mariganyo yabachore bonene bole bosio bo mwaka w'echiruwera 2025 karibu omanchomo ligerilia abanyanyimbo kurwasegeta seni ya Keroka nigo bacha kirobotuki kubatakana korekemo asumu sacha we miaka yigatwatu kaga kwete chinsemo chamo cheno Masaba North kagere buna homosacho yoni gite tugo tukubokira rero na gwiko kwa asumu nchiro yomo we nyomba yo kwego kyabe ko byara hobotukui na bwo gobotuki go chakuguri murioka musacho yaseri ta James nigo watebekana okoremeremo asumu chiyo asoboye no bwo umuberoye rosuwa chinsemecho na koirwa senkendo ya guchakero komuri kitopoli kapokara narobotirwa sinchira yowekera kodingana mona bamenya bagakora tsinseme chiga chamo cheno nigo babuka amumo ichano mega yokonyora umubere uwo musacha Sirita James kurwa tsinsemo chiri chitongo sengera kuri necingoma chintindi asikagere nyiga itetwe na kurutua asayo kero nacha ona onyora karerense tindi ko mukuna
because forensic evidence pakekore gasi yae nama na kurua ronate abangaki ngaki twama abantu banga ko muimuki naye guchira chi gloves na chiveka kobako kwane twamuimuki twamubekera ndikuruza kero umwana minto twanyweta maru nere igoro agokwestaringa buneli. It's very wrong. Achire iga asinge njuna igunga umwana minto na Kenya twe na itetwe ase paerega nagia nkonine nga kibono twacha na ende ngikegenderetega bono tukumitinga eserikali nero igintu korengana mo n'abananchi babekirana sanjiga bagendere ko bakolera okuboro kubulendi asibono baganiriye kinsagiye cyonse kiri cy'ubulendi kubwaterana n'enjira ya muyokoleta ubulendi asijinseme chiga cyamo cheno. How will we minimize cases of insecurity when we accept ebindeka mnebi byakorwa mwisho wake ko byareturu mu cyandeka mnoyo bicyake gushikwa igiko to gutanga ububekere gendo kyabere usiga to gutanga ubube nyuma ububu tararo igo baganiriye ubwene bwa James kwenekiwa yamateyega kumanya naki anyarita ko bagusiria ubugema bwaye. Serikali ifuatilie hiyo maneno ijulikane ikijana alikufa namna gani. Bono tukumitinga eserikali nero igentege tangani kabisa esabu chief oiketo kororo ne chief na county government oikecha ko ni for case yake egar tumanyinga nki umwano ya iteire akotote. We want justice for James. We are serious about that one and we are serious about the security yetu ya Mocheno. Kama kumekuwa na ulegevu katika vyombo vya usalama tukiangazia hii mambo ya tulisema kama ni buying ya operate, we said it could provide CCTV cameras. Saizi tungefuatia mambo ya footages, hizo vitu hakuna. Justice itapatikana aje kwa mwenzetu? Justice itapatikana aje kwa mwenzetu? We want justice to the late. Wikabuna toko gende mboni igo umunyene uwo enyombe ya muyo kwego kikora sinse mechiga abekwa byara chingaki otukibwacha kirigwe limorioka urenti getu serikali tubwatisi twakule inko reporter getaseni kyo wanjete kya gatembe inchego nkuruko polycap okara abaninja sekenyoro kendiwa ime yes application ya Nyaramba ward ya kyabonyoro bunge ya Burabwe county ya Nyamira iko barebiriro kubatikana mu basukano mube we paro yokorekanete chinseme cyo cyakebirego abwase omurude yo mu bodaboda samuleta chofure mungare agasese abete kagutu monigali ye factory ya sanganye yarenge kurukebirego kochi omucyo Nyaramba ukona nabaliki bamangana amaya homu basolero nigo mwibori nyagusira sirita Rebeka Nyakerario arokiri wichana kwa ye okonene kubwatikana n'ugo kuko kwa mubasukano ko mu muroye naboigo oyo bakara basombi bwa bodaboda stage ya center kubwatikana na mukwira yiga igabantera babe factory ya sanganye basabire ko rundi kigali cyabo ase kimbero cinke mono helio kurinda magima y'abantu sense moyo botenerwe factory iyo ni go munyakero go factory ya sanganya selita Andrew Nteli wetera senkira yesimi atumira mugomba ego chiasi amate asaba sabiri baga bataru kingake kiga obotuki bwachakiwe esamalitane ngurugulebe kanekirali ngasitu webulwe byongo sikibiriko onyanchama ngabo ano mwaka na cyese musonsongo bano gukumwana yone umwana ono alenga gakinsa 12 ngende buna gego kikosa mocha iga agatebi umwana umwabansa iga ngatiro umwana bulirali sinale jene amara takoraki tatabukana cyasamulitane nguru kuchini fa gusukoli nincho musike uyu musiko kabiri umwana uyu minto kiniro bugima bakonguru alenga makemba kaikire asaikire nabatwala kuna kuma support ntubuna abaisika stoko nyaramba konyora ikire twarorena egere ai mukike sakugito kerore kanena nere bwika igorenge mwana ndo nandite yuringe mumura nere bwika orenge amana gingo ikororo ngoli yo monto ndo che pipiye tukame che abwete itipipiero mubweka no ono ndinga yo mwana onari njigoli yo mwana mwanti moroche ono bantu barambe batego senero yona ange gutwanga bunye bimpe nabanga bunye oro sano wana njigoli ge ngane bitanje mwandike giyari ayino no mutule ngayino na magurari tindo chikende akitwali kusaba abantu bugwanju kuja mwana uyu nani nyumba tabwati mwaje saiga yaje tabwati asikonyora konyitara agacha nyumba nalitwale ngeretinga twale konyori njire gatumwa gachire nyumba yaje nera anyola abantu bayirindi nerabe atwale familia yaje lakini bona yamnyire ko bipati
umwana uyu minto tunyorire njire moyi kwa tunyorire iga bono njugo saba kwa ni nari gusaba n'abantu bari bugwa njugo ja batokonye uringa gute kumukigeza kukia mama igoro bono umwana uyu sirira sinjire mbi kabisa nari gusaba bokonye ndi serikali gakike ni ki umwana uyu gekore kikegera ni gakwita kabune ugutu tokumuligi tutamete gusenera jenjo ntone muunda kemuntu aso umwana uyu ninje mwete bigibigi akwenyorera lakini bono yaikire mpati mbaya abantu abasang'anyi ukurira kwana nkolina orushi umwana umuntu kebiriko asikwa mutuomera ngwa kumutigera ororo umwake nando umutigirende abanyana tonyotorore kinkini kiale amarieta juvenal sirioba nyauma amarieta company mwenye chanjuka wose nabo tole no ogokumio konene ekero twigete mugoroba extend lyabete alinya yaberete byongozi omwana uri amakoretwa bakekelisia in fact guyale Peter pole njira twaro cyo umwana uyu no mutu torengo ebimo byaye bire kando in fact twabete na usunie nene bali twigete egente kenje narenge kwa okwanaiga pake serikali enene efuatiria amang'ana aya efamily yo mwana onero rengetegemeo enjira asirete nande njira mu mururi amukururete kurwaria erenga litakonyora muri base family aya kigari kiasanga nyinjira bakomyoka kimbero kire kinene pambusi mbai gotegera amang'ana pambusi nande bono kigari kiria ebarusetie abantereba ono omonto akoenda rituka elimo bwegera nando irana ansa kumyokia gari abamenye bekenyero kyaibu cha sirongame ye wadi ya bugichora niko babuke mambe ya rero na kuri kyo kagera kwaba ekyoborogi magayo musayo muhibo igo beirega kwiroberia erigoso ase university ya Laikipia mu tenye yigani gatari gobotukubokera rero watoka kareri mansu na boigo omogoyo asesema ya makinyero na boigo abarandi abechikanisa obekirana senke yo nigo bagikeruborega kuri kyo asboigo babori bari bagwikirana ibikorobu nebyo onchereria na kumurera Nyasaye ndamaliye kanchasi mumanyi koro kunande mutaruki kansironga botuko bwarero nari naika kinsa bichai kirange sa sita botuko iga mwana yo genda ngansot kagenda siko tachi kuirana naso gete njabono kanyo nyine na ire kinsa kumbe na tegerete ogo chiko bwati omwana akanyara ta sakura tuwaikanga sasa akanyara omwana oyo yamisete nyumba agake patrol gagara onja gajekine cyo agenda kero kende mna marwira akira mwakerenje akanyara tayo uchiwa soka uje para nani walinde ba marentire ba mubekera kwa mulenya litari ato karo sete sana tari bokwana akini akero kumuligirerio so bongo bona bagotaka kuigwa lakini bagokwanza ikabare tari kuirane neki nguru bono nabo kumo support yo baragotara chamaria tane William Mutaroki Charles Lendu ya nencha kubwati na intwe twakumisana chinse cyanga saa 7 na 17 iga akara twanyora abantu baja kire gokura ninki na yana oweni orure nyomba ntumaite sagenda twacha ko magana ninki kyaba twachikoboli na goseire gose nabole tigwiswari rinde riragerage chwasoke na yaya ande oweni no mwana omwororo tabwati magana ande nanje samuri tanguru kwa musomo gifta nyachiyonya nyuki mwanjito monene nanje onaiguringanere kero na bukirbono mambia nari nkari kunga umwana boyo Minto Charles igatari tubutuko Nyasaye no mugeno na tata no gukora makumi n'ibikone ngurusi waratare na ndakwane Bishop Abuga Jared ndo mwana wa Abuga borieko nanjege nteke botuko na twangega actually senjo gufuatilia mwana ndamakamu naye twangota ngondo bwategente kamune chinga kichiarire kanisa jechoye tyabantu bande kanisa omani Nyasaye batika mwana yoboro alisi orango bwana nisega iga kaki abakungu ba Minto kuroboro gyobo waetiri amangana yankara alenge nande otwali konya gukorukale nande bono gachire pakaiga gakiti goboro chikanisa nchirorora abarali ba Minto chikanisa chiachire chikambi abantu ba Minto gende kanisa toleka chenchie mimanya boke tinga amatuko maeri achire na matuka yega yo maerio ka orokire batago tigo barogi boisane nkibago chandira cyari si omwana oyo igore ngo yo momo mayimaga nonyene kare twikanya gitari banyagitari bagotobori ngakisironga abuo kambinchi yo abantu bagotoleka
igo tukumetinge kenyoreke neke ebirecha byare ngono ande byachire bono ekero mwaka yomo tigairo bachori bonene bokorekeni ya sebunge ya Kitutu cha Sauti igabo menye bebunge yo basange birengereri asokeregani gochi wake kura omwaka gocha komenta nayo ni basingira ko gikeria amagendro habarai bari barabisi bataranyara bagwikira ni muri kisodi poni asanya naroboti urasinchira yo boikira wachoringa nyarikaneti aseo morayo lionkalire gasuya ebi nebirengererio kurwa sebunge ya Kitutu cha South bosibo bochorio bonene asomwa kogo chachingaki amatukati garete chimisato 58 amalieta ngoro kudani leo ndieki jeno mokacho nyako egodi ngwage ekurege tuokia negi akioga etobangete koringana buna serikali ya orotera toire buya atorengereti kunego ka 2027 titukoliro gwake kura etogwake kura na ndito jerende ndokura vairisiyekeyo vae nebangete ndaitenga ketikura ase emuntu ya kirokeriso ya nani ndro korengana na bamenya baigani go barache gwakira ekura abarayi bari baikiranirie chira chiabo anena se bari barache gwesokia asokurigie ntunda yabo ya kabere nabo twarenga nga ntwegwe tukiaka lakini se nchubuke mabwa kongire kwa ya betere tukiko chiaka nande go chiko chiaka kulingana na no amakora yo muntu twatumete kwanya ka akora tebia ana batukumurira mwatakora tebia bati yake mbaya ndego yaciuraga ninganaga nikugusa kwira nigu asekerogo wikatura riringa kuruma gagaiga ase bintu biria abete ga kuruchira gucha sabata inchi onye ga kunyara gusega gwikirania sati kariti kara ikirani ntoba monere na ntumwakire kura ense mayenderi go batebanga obogimani go bogendrete gokonga korenganiwa na matuka magega magaga kana to agete tikura ko ando kwa kibaki bono ya chikorikere ringa ngwanta mose tuta ikigendo kinto rikubwata tukora monto amakora omurio ye ni go basanga amarorabo igoro ye kiombe kerigetenere tobochori IEBC asebo igo bamenta igo barache kwerendera chikura barabwa banyene kiombe kia IEBC tubwate obwoba kurumaga na twara gocha tubwate obwoba sengenjo okonyoranga noengunisi chitoko tenga nchirororo okonyora muntu egunie gwetaka umusigari ga gwetaka itimini singa abantu aba ne serikali IPC asenje imbwate okoyenda utu kidogo lakini rende tigatotwara ogosemeringa eraundi eye obo maene no bwasioke mboboro kurenda abantu tujikobeka bushya tukorinda chikura barende baka abakuwa babagweta basayini kiregento ekera tukuri ekembe kia IEBC kia raberege kwanu kurwa matuka maega ganga kerigikirana obochori mbwa kortu obuya ase kiombe ekyo bono ntogane tingonya obochori bwa korete ntoramanyaro nga ntorabashua nga ngekoro obochori bwabo boikirana Rega sebunge ya Kitutu cha South ime kaunti ya Kisii ndio ni gongoro kwa Dipon Asanya ko bwatukana boigo kwerobali ko bachori bogo chabo mwaka w'ikirwera 2025 ni gabamenyi bo mucyo bosongo besokina ukwanire goro yali baganete kurwa sabarai bali bachorirwe abanyare bako bayikira ni muri cyo plan nyakundi naroboti rwa sinchira yoboikira ekero yatigaire mwaka oyomo elio tugende asichikura kyo mwaka gocha ni gabamenyi bo mucyo okisi babire bakuru birengerero byabo igoro yebintu biri baganete kurwa sabarai bali barabe bagwakiro achikura tamali danguru maire twambuka mo manyo nyine diari gwakikura tumura yumye tokolike nabona ujumye kongetaiga amali tanchono ndiye kingoroku nimbwate kura ebintu kuna bya kongire umo ote mokongeta mabuta kinete ebintu twakagore chibesa chinke sikuisi bikinete bono roje gaki kayo chitoro maleta nengo kurani wele utyo monia managasi gabosongo ngi aliga ntibya kabisa tukura bakatwake turusi bagororo turusi abayibiororo ya gurutwake chikuranga toroji bono bakatu tochora baraya abantu tigaba chikura singe jo waka chikura tokote banga tugwaka o gwaka chibaru lietera nengo kula ni daborare rira temo
nje no monzo ringoni biashara hai town senti chudi ekura nero nkwaka toncho leri tonyoro monto totaite ekura tinko macha saa 12 kura tinda kambo nongo chiwaka lakini tete ko make sure teya njaro morayo muya osento konye kata Kenya tuachande kire eneri akatunji waka ekura yane nje basemi wana na batebi ekura nera magendera igweke ubwate ekura igo kwara osirie para nera magendera ncheguru questo murakwa balibo bati besa barabu nabo bagotoaturagera lakini ekura nditometa stoko beka tasikisebo nchwari lazima nijitokeze mwaka ujao tapiga kura ama umuntu ere wosoka gwake kura asoke arejeste neche late nerororo bache babu ate kura o transfer toto kamo munabasae anatu ke kura jasa maria tangoro Kenya sa stage na akide chikura mara 3 nyante te wake kura ona nyoregas ingo ripoteli getaseni kya getembe korwa somochi omanene okisi ile tariane Brian so robotero muri Brian Nyakundi tanyoro mu timokomoke tukere na ntugende ni kyunga sinchira yobwikira Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyo mu cy'obusongo nkonye bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa che company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwasa che company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonye bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego n'ikirangi ao nkonye bale black sheets egati bintu binde binge inyiro nka mbabwato bukori obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato bukori bwa forklift asibigo bukori bwa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simbo transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners niko bagusibya balingana komase cyanga cyao wikirano ngusibya bale chisuti chigown chiduve chicurtains chicapet ebikoro tukuru babiri by'abana bikabiri by'abantu tabanene wigo mukuru bale obukoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga niko bagutuka imiyo mu cy'ubusongo nyanjwa hanene gitari ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Karibu nainde omoncho mu ligeriria ekero mwaka yo mu tigero bacholi bonene bokoreke niga bakishukura urase bunge ya Nyalibali chache akaunti ya Kisii igabange berure gochia gwesokia na wakachukura ase batuno wake kura no bwene wakero mu Kenya nekura nero munwa gukwana ase serikali bateru nigo bachigotegera umurayo rachigotwara amaro ya magendero natalioli hora chikoba chibeso muri kitu Cliff Tyson Manyara orobotirwa sinjira yobwikira
ase ebunge ya Nyaribari chache abakichikura abange nigo banjiranire gocha goisokia aso obonge na gwaka ekura yabo ase obochori bore bosio obonene obubwatigaire omwaka oyomo no mwaka oyomo bwoka otigaire obochori obonene bubunyare gokorekana aiga nigo nekira chinsa mochia Kiumbu ase chiro ya Kiumbu na aiga ninde no musubati yomonde tatu bya marieta na ndate tebinga Ndereti kuchukua chikura nyakia marita ukoro ile simura makoli koru hoteli mkono Kiumbu ine aye buno kiwe ngochora waka chikureji chikura na anda to chuwaka ndarenga wake na akire ko 97 kaka bona ya ninga ndo waka chikura ingike wo sukuma ko 97 yokwanda kwa chikuwaka wango chuwaka sasa wabu tanyoro murayo muya oyo batala tarama vendero ekura jinsa komine ya mege tu getara igoro nonte ni bare ingike ko betereri go ndai komine ya mochwa keko ngenje kuba yakwenda twagora gisipera none ero likwanya nubata no mugati okandera onyumba lero kende ngi okay nasama leka ngo jar sindafu mazao ya makuru gomba chikura ndetare wa ingi wo chikobetereri wo chwaka chikura ngoti waka chikura sale oje njobora ibororo wasinyirwe gasi kula to waka chikura tubo chenchi tororo se ntanya ro morayo mungao no nyugo chatari yare riraika ngaga tora arabora gwe kyagara bono buri twabora rino bure ya nyibangite bya kabisa ni ndwara paka ngakikura mbuyo ibangite bya nyibangite aso wisokyo ko niga banga batebire buna tibali gochya kurigereria ekura gose gwaka ekura asokurira chibenza kone nigo bawo chikurigereria omorai ne chisera chiae na boigo amakora aye umwana siasa arachako akwe chibesa no yonda arachako tebigore yamagendera ningocha ngorochora chora oyo korujibesa yatina bongo jitakuna akini muntu ndabebe umuntu yamaye Ara bakaya magandra chikotokorera abatoko machora ndiko chikotokorera senji yokoli atoko machora tokore endo yakorekana magana basi tutageti yeto chora obuye bomuntu igwayo umuntu acha kotere chibesa no yonda goteya mangana uwa mangana kubwati obuwa mangana yankubwati kwisi lazima mutageti tindi chikorigera kiyama ngochora kulingana n'umuntu chotokorera magendera ase aikere bono iga abantu nejibesa bakoteka lakini nje binafsi ndikataka mangana abesa ngutaita magenda abasaye nabarabo niko batebire buna tibali goche gotikara magega ase obochori obwo obonene buri bosio round yana make sure ngabwate kibande kwagara kombo ga rasmanga ke kurumwako chikura ninge bangete ninje ngake chikura ne ya kare ngochiko bo waka chikura ne ya kabe asa maleta ngoro ku Zainab asikure ento bangete ngo akatori chuko ready ninga kiyaga ntanga nuko chiwaka gosene ya karenge entangani kuripotire gatembe kurese bunge ya Nyaribari chache Kisii County njewe Cliff Tyson na boigo ase kaunti ya Nyamirani gabaraye baba bagwesokia na ukwanira sinjira bero beire ase ogochia kwene kibuno bachori bo mwaka w'ikiro 2025 berengo chibokorekana bure asobotereru asubego baruku buri gochia saba na inchi gochora abarayi abo bwata maroro ya magendo muri kitso fatika dikisemba na roboti rwa sinjira yobekera abarayi aho korwa Gongo rwa Gusii anene kurwa se kaunti ya Nyamira nigo besokire na kurwa ebirengerero byabo igoro yobochori obonene bw'umwaka ugocha anene ekero yatigaire umwaka oyo mubuka eryo abakenya bachiko bachora abarayi babo umuinjinia Adams Mochenwa ukuriya oboseneta bwa Nyamira nigo abakureire abakichikura chikure jimwa wata so bonge chitariki 10 omotienyo 8 omwaka ugocha igakiro monto aimoke mapema chumie mwake chikura asabarayi bamanyete gasi yabo ndoreamo munanje Adams Mochenwa manyete gasi yane igere ya representation na oversight asege songo Murara Kibaso oyo kurwanirira obubunge bwa Burabu nigo ensemo yaye abwatukire ekekuru egetindi okyase ekyombe kigwetenererete obochori nechimbebe kya IEBC kwamba IEBC ambao wametangaza kandarasi ya kununua Kim's Kit za kufanya uchaguzi wa mwaka ujao. Ile wakati ingine walitufanyisha mchezo na Ruto, wakaleta kampuni inaitwa Smartmatic na wakaleta mchawi anaitwa Jose Kamagu, akaingia kwa saba akaiba kura, William Ruto akashinda.
Raundi hii nataka niwape onyo ya mapema. Wakifunga tunafunga, wakileta tunaleta. Kubatikana na yaiga nigo omo MCA omokoro bwe wodi ya Kisii Central omoske Kefa Muga Kamref nigo nere asabire abana inchi koba maiso erio tubang'ainwa nesero chingaki chobochori obonene abayi bali baruko bakoleta kile sanga boragere no kwake kura buna orekara obagete kile ndo tabotoko ntirojo lakini kura mbakorora ayonsi nigakwanwa chingaki abarai bekiombe kya Jubilee abwo bakoriye ebirogo ao batwara omusangirekano ogesiasa bwokumwakira ekoko omoske Adams Mochenwa asiganga yaye yokoria oboseneta bwa Nyamira omoyega Mochenwa tebabuna nigo arachikurwanirira abokong'u abantu ba Nyamira egento kyanege tanga ni una morarateo as a representation no kogenda ali senate kolike bili agoteba amasamba mubwate mwina chimashini koruchicha abantu baruo mugasiria echiro gase mwango baoneria binto na manpower mwango ya abantu batolecha abandira babachinyapara karibu munganjere ebe mozo ni entanga ningo bekali senate agoteba chimashini chichike uwe mwina na matolecha Agromonda iru penso ninga yagocha ona songwa matotebe okongo bai Inko reporter getembe kuraiga sechiro ya Mukomoni kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba okubuli nigo kwabekirwa asaba rokia kwibwaterani asemerobeli yokubabeka batware kibakora kiga kyonsi amono chingaki bara seru sabune nchere ya moyo kene bikora byo kwengenta obasali wakakorondo gento kegosalia magimabo igankorengana na Don Bosco hichanu mwana siasa kurwase kaunti ya Kisii chinga kichige karona borokia ase chigosalia sesemo ya mosojo ime ya kichucha che South yokwanira gwasemeri kwa yego chiasa mutu kalibosio bune bikoro byo mbichigokeana ege kale kiboigo nigo gikiranwa no mumsio mochoro bi kaunti ya Kisii muske Dolphine Bwari Itkoria rero mwanya bantu baitongo chesa barike kadino korugoro rero mambi na mambiende bagwate tournament yabo abantu bacha koru chinse mu chonsi cha Western Nyanza tiagera toikagaiga tuacha kubakwanira tuacha kubakwania torigereringa kimeche secondary and that's promotion of talent and this thing nchaba rinwa bana baito bankagaiga tuacha gukwana na barabu torigereringa kibagenderete tuachire twarigere mechezo mbi yabagenderete team chete cha gusimbia chigende to chesa inde kine kigende to kurigerina umupiro yigango konyo chiko so ingo konya chire amangana apart from talent ngo konya chire amangana depression amangana drugs abantu batiga kunywa amarioga yegaye ikero muntare rebweka boy geta kunywa marioga aya madawa ya kulevya usebinte binge birengerie bibe neke kiego gara to support talent and to support abana baito bagocheza which teams chigo cheza ga football na volleyball abana baito to ko ba support at the same time talent na roro to kumajerira barajo mwana omuru ga gochiri waka no Belgium gari kortua chakite campaign ye walimu abangi bali kupata challenges cha stress management teamwork suicidal thoughts kunyako basa korengera likwengenta work related asaba kolega asyo konyora bako gosana kega kwanyora mwalimu bireranire I think achire nsake ona kana batuko chaga liba bakwa kumupira konyora yo mukonya guikaranse siko chiensemo abali bandi bara akiyabo no kirete ikankiyakolia oigoka and you know very well a problem wego sangwa sabasani halfway ya konyekire ona no chinga initiative we ye game ya balimu negenda tokonya and I'm happy tuachagete tukunya go struggle tuatara namba kuran so on but I'm happy abagambi baito bachakira koraga the sense like minded leaders have come here abagambi abuna bagenda tegochega mwalimu tayo gochikonya kuhiranana abagambi abuna bagenda tegochega gambling drug abuse to kunyesieka pi na go ikiraga bo manchomo gerane ngo ikiro mweli bo mangana mayaye kyonga chinsenye cyabo no butkileterane serious nyakunde ene kichibuta na muri go chira senchira yo wikira nigalinge DJ Arsena go sabire torubulgiria na boigo butiko woroya Baraka ninjo ninjo rembe ninjo darome mangana man bangina ninjo pinto mbio ndigere ndigere aga tigere onde tata
to ago kange binte byo bwate ngabano igora na biriyoka otigete ebinte bigo ikotigera abantu gozo mu ingoli uri gona ko ingoro usine kyabanda abu usine murundi uri bwate usine egente kyabanda ngondi yo bwate gona gusukuma abu usine mu ngino uri bwate rende binte bibuno roche birengenche kabire yo to kana bora bitwale riyoka binto mbiyo ntigeire kono ntigeira ati na bebwate kenuno borai ora yo buwomerere to no mwensi goze muntu kyokale iye kobo tigore bintu mbiyo tikakuomerera ngiokomerera bunengwa bintu mbiyo ntigeire ntigera gatigera ronde mone kekera geto borai bwichinge cyonse nabakira borai bwimeje bintu mbiyo ntigeire kono ntigera gatigera to kanyo ntene byao buikakare na kale ngabona ahora bwae ano ntakota ya naboko ruwotigera abande naberego Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana mazi, pangina ninjo. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwigiria